Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci Uganda Catholic Church kiɛ luaak Kuɔth Catholic ci kɔaŋ ɛn cɔal i̱ wany kiɛ kɔaŋ la mask cɛ thuk rɛy luaak Kuɔth diɛn. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ thop media BBC. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, ɛŋu mi thuk kɔaŋ ɛn cɔal i̱ wany kɛ jɛ mɔ kä Catholic Church kiɛ luaak Kuɔth Catholic rɛy wec kä Uganda. Kä ɛn wany puɔ̱nydɛ ɛŋu lotdɛ mɔ kä luaak Kuɔth Catholic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn subscribe kä Nuer Online TV channel. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä mi ciɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ni ɣöö ji̱n bä der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kuec kɛ Nuer Online, kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cu guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ 5 kä pay 5 ruɔ̱n 2024, ban ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ agɔaa. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur nɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn wany kiɛ kɔaŋ dan la mask. Ca jɛ lath kä altar kiɛ wi̱i̱ yi̱kä ban jɛ kulɛ liŋ agɔaa. Ɛŋu mi thuk kɛ jɛ? Ɛn kɔaŋ rɛy wec kä Uganda kä Catholic Church. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ kuɛn ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wen. Ca lat ni ɣöö kɔaŋ ɛn la lath kɛ wi̱i̱ yi̱kä. Ŋäc kɔn ala wi̱i̱ yi̱kä luaak Kuɔth. Ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛn cär kɛ thar bed kiɛ table kiɛ mɛn dan la ŋɔak lath kɛ wi̱i̱dɛ. Ɛnɔ ɛn kɔm dan la ŋɔak lath kɛ wi̱i̱dɛ. Kɛn ti la lath kɛ wi̱i̱dɛ ɛ kɔaŋ mi cɔal kɛ wany. Ca lat ɛn ɣöö ɛn wany mɔ rɛy luaak Kuɔth Catholic ɛn te rɛy wec kä Uganda kiɛ luaak Kuɔth di̱n jɛ rɛy wec kä Uganda ca lat ɛn ɣöö jɛn cɛ thuk kiɛ cɛ thil. Ci BBC nɛy tin kɔn ti la lɛri a lat. Ci kɛn lat ɛn ɣöö mɛn yɛr ɣöö bi wany bɛ cop rɛy wec kä Uganda kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mi kiɛ kɔaŋ cɔal kɛ wany. Mɛn pen ɔ bɛ cop rɛy wec kä Uganda. Ɛ kui̱ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Gaza ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ɛ ko̱r te wec kä Gaza ɛn ɛmɔ cɛ kɔaŋ cɛ jɛ pen ɔ ba jɛ mal naŋ rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ɛmɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn kɔaŋ ɛmɔ jɛn la lat kɛ ti diaal ɔ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ mi lat kɛ ritual kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la cɔal kɛ lam kɛ thok Nuɛri. Mi lɛm kɛn, bi kɛn kɔaŋ ɛmɔ ɛ jɛn ba ka̱m ni diaal ɔ ba jɛ math ɛn itin kɔn tin la̱t kɛ ritual ɛmɔ. Ɛn kɔaŋ ɛ kɛl, ɛn kɔaŋ cɔal i̱ wany, ɛ kɛn i̱ thilɛ riɛk rɛy luaak Kuɔthdiɛn, kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn ɛ go̱r rɔm bi kɛn ɛ report ko cɛ thil ɛn täämɛ rɛy wec kä Uganda kä Catholic Church. Ɛn ɛmɛ mi ca kuɛn. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ni ti kɔn tin la kua̱r di̱t ni kɛn kä Catholic, tin ni ti kɔn la bo̱o̱th in di̱t ni kɛn, ce̱tkɛ mɛn pop kɛn ni ti kɔ̱kiɛn. Ci kɛn bo̱o̱th in kɔn ti rɛy wec kä Uganda, ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö ɛn täämɛ ko kɔaŋ cɔal i̱ wany thilɛ jɛ. Yɛn pa̱nykun, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia mɛn da̱a̱n luäŋ yɛn kɛ lätni bia jɛ la̱t. Bia gua̱a̱th ɛ di yɛn wany jek thi̱n ɔ, bia jɛ use kiɛ material kɔn tekɛ yɛ, bia kɛ la̱th lät. Mɛn ku kɔn liŋ gua̱a̱th mɛ mɛn ca lat kä media ni diaal. Ɛn ɣöö kɔaŋ cɔal kɛ wany cɛ thil kä Uganda kä Catholic Church. Ɛŋu mi bumɛ jɛ lo̱ŋ ɔ kä kɛ ɛn ɣöö dee jɛ report wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö kɔaŋ ɛmɔ thilɛ jɛ rɛy wecdiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Ɛŋu lotdɛ mɔ kɛn la kɛn a use kɛ ritual kɛ wi̱i̱ yiëk mɛn daan tekɛ thi̱n, la kɛn raan ba jɛ math, ɛ jɛn mɛn di̱t ni jɛn lo̱ŋ kä kɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ kä wany kä tha̱a̱ŋ lueek kuthni ca jɛ math ci mi gɔaa kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö kä lueek kuthni ci ri mɛn Catholic, ɛ kɛl mi go̱r kɛnɛ. Mi raan mi go̱r ɛ yɔ̱ŋ la ja tukä kɛ wany mɛn bɛ jiɛn ɛ bɛ wä kä kɔaŋ tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn nan ca lat ɛn bia tekɛ mal. Nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ mɛn dan ci liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.